Bukajan subdivision ang kangalongta indeng thongke brahini havar karbi risonim sorongaje kitalon pangcheng pontanglo. Pinkaring tiarong non puanta kaching thora tumon ke japtam avilan. Amri constituency arlo rongman pia klamalongta indeng thongke brahini ZKYF kitalon pangcheng pondo. Kardong pinyada birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonar juik tha birta angton pen. Karbiang long pen west karbiang long angkang pialong preni phai kre siar ni pen ingdeng thomke brahini havar karbi risonim soronga je katalon pangcheng pontanglo. Lason thotsi Bukajan subdivision angkang along ta prek jamadi malong havar karbi risonim soronga je pangcheng dunsi ningkarong chipipon rentilo. Laso si nilip KCS Jona Hinpen ke patir pipon along nilip MSC Pavitra Rongpi nilip KCS Jona Maipu Sujit Timur nilip KCS Jon Chunbang Jonathan Teron VDC Gopal Intipen danglok ke ongdung atum cetong dunsi ke cheng siarni donri lapen terang atum ke do aboha kangpu pen danglok ke ongdung ason intipon. Jutang jubar pelotang tu nisung katokin setami klaim ketika tu nang yakinang asi penap ke lek posto penap ke mehikang kuarni lo penap pen uwe pen penap pen asu tarik kriket paman the sen pen labang tu kita awar mei pacun pon di pam apa kita cerap tu kenang tot lapen arna ma hirdume kita menjadi tu angkol lo sen pen sen motor bukan pen lapen adu kobe kisung ke boy bidet pen itu Lasosi lakhain koirasi Borjan constituency apartment Borjan havar karbi risonim so rongaje kedangtang prenipai cap arni pen nang pangcheng ponsi prenipai crazy adaba por pen rongketong chipate pon lapen hem pumukrang rasin jarani rat cyclem bang Chandra Singh Teron pen impupon KCS songalama Borjan KJHA Maipu Jona Singh Teron pen inturpon Achikimo long Borjan KJHA Maipu baren lunse rong pensi Japon. Kachipate hin pusitame ritnong chingdi hachake kan chong pigedam lunche thak chipate pon. Kang pujai megan tu ini tu patang pon dap. Lasi pini lethos itame atumi ni tum tarik kepen pinian bange tarik krisi. Kitame leso tarik krisi long nil tum pedapen bangke rong kitong ni tu masai deng pon det pen api. Song lama ni tumpang yar pon asi song lama ke pangyar long nil tumpi ni dak chop hapon Borjan hawara mai hin pen anamani phantami kepa mi litum misen mi nangi ngun na biwan nang ni nangi puri bohong bede nei pojoni pen kurusar Sondos Singh Teron phan pen pajapon si nil tum la mangso asaing deng da deng pon lo horbongonam pon lo horbongonam pode phi ni tum song lama tame nil tum ing thur pon lo de song lama ing thur de pen phi non ni tu maku kaciki muang deng along tami nili mai ku barin ruserong hang lapen kacirap don paniram hansi lapen pini ladak nili tum kurusar Samson ingpiden cenglok hawara long kacirap kacitu dun nili lem rapet pacithang chunbang jon ingpiden cenglok nili tum pini ladak lapen ke office secretary mai phi miret kathar pipen nili tum pini dak pen ceng ponsi sayang dengkang temen terkumpul. Halapuni hang don surya tumpen japra langso jutang aklama long freni pai cap pen kreke thoma pharman chengpon. Ni pai cap arni men kachit hap lapen buha dim along kipali arni gangsam por pai nar ke por pen sarupathar MSC kadom terang piari deng pen donri ingpuponsi kaprek achatai hula thangil chopha luhiatum arideng pen ingpupon. Bangso long tiri kamamai pu Samson Timun Chunbang Edison Terang Lai Chaning Leng Board Chairman Silarson Rongpi VDC Simeon Rongphar Rat Cyclem Bang Kang Therbe Nihang Don Suri KCS Amai pu Ramesh Minar Lapen Pinang ke thikiding atu chitong Adon tu Assam long Deputy Speaker Dr. Numal Mominta chitong dunsi RDP dun Choki Lapen Sonjit Kro Dilai Pen Bijoy Rongpi Lapen Bukajan Pen Ananterang Karbiang long live. Lakhain koirapon nilip constituency ke parlo koila mati hawara long pin khad intia rongta rong barimlo.
athe bangso rong ke damtang pharo crazer kebra inkoi rap ho aning kansi rong kachukim no lapen awe dambom si non ponta hemrit kabuche tum do thibla bonta isi ning duk mimi alama bangke rong kachukim ate rong ke sengle pharo crazer kebra inkoi rap honing kan pusita non puta sarkar pen kaching thormate asona sai kedeng dam abela bangso pin khading tia rong kaching thurun ede da bangke rong arachi kichok chim kalide rong asarsi kichok chim kalite sarkar kachari along arpu ke do tumsi kichok chelo athe langik tha bangso visual abang Kitheglong ben hidia jo soga sai ka tikia hut inghan kepa thu pen anparta bangso twarang hansi kilid pin khading tiarong ke koila matia hithi pen kilometer isivet adim ladak anta development asai ke deng ponamatsi abe pinla pin khading tiarong arat apong sarkar kachlar thegdun longlo det pialong congress lapen bjp apong lo det charia jakong kache pharlo lapen ladak karbiang autonomous council along pusitame ASDC congress pen non bjp atumsi chari ponbom bonta pin khading tiarong atowar bangke chilardun thekthisi inghan player boga towar ansi rat ka chelengnang ningkan pharota kepleng thuji anpin lasi pin khading tiarong arada tumpen kachuning ripon ke maduar lengke thetame madua sarkar tame ningkeme chepaklangra kenang sot naya son jesemet towar langa bang sarkar pen ki biponang jiason nanglang kontha pusi kachuning ripon padu koila mati pen samson inti karbiang long live karbi jutang asong amri hawara maya tumpen patir piponsi ingdeng hom kebrahini ZKYF rongman piak lamalong katalon pon pangcheng ponsi ason kachepate paman pon bomno sonse preni phai crazy arni adapor phai narkep malompen ru rangsina sarpo atirim kangduga sai ke pachunje phan kongchun bang rajendra be japonsi du nong kerala pinpo habe song amri rongke tong lapen chiki moja megalong langduk hanse hin pensi japon bangso phi por phai sirke bapor malom karbi jutanga song alama mai phu moja sing be pen intur ponsi KCS anthem mate karbi jutanga song alunjer sitame lunpon non kichur mi mate owikimia tuma phan me thang jutang jubat ko son pensi kirim ki binang jima lapen kapacha thang du nang jima bangso puchak sai kedeng pon thega pot em uphing maslai pen kachuro bajir po abi resun nimsu rong aje tak ningkan tina son rong man lam long tak pining da tu bom lo lasi dedihin pen kadu gawe karbiara da tum doan amri lapen kadua karbiang long apahira gitu karbiara da tum apaman dedihin pen pining ingdeng thom kep rahini karbi resun nimsu rong aje kadua pan karbi rong aja kabdom lasi la hailo itu mah kejutang pakti bilo ke pugala ri aparman ke pantang ya aparman ke la cultural supensi tumke mane pantang nang polo lasi dilihin pen jurure une kadua la ri Karbi Cultural Society ya inisiatif apa bangke lagi mana great inisiatif to ahok lo kedam tang CM nengjil lo tahai mane sitame lili sitame pineng abang ke kimia presiden se neng wai pon la ase non pineng abang ke finance committee atum tu ase finance committee atum adu deng along an lo ne kilitang la bang ni sini dum dana sitame CM pen nang pinang pajir abang ke deng pon long lo tapo anak phai ai sabang tong ke deng pon long lo ne la bang ke finance committee bang ke meeting Chintong pen hemari rongphar karbiang long live jutang hello khera je kaching room hello khele pu athe PN ponsi preni phai cap pen kreke thoman hawar ke hat KCS zonal committee hin pen padir pi ponsi ingdeng thomke brahini hawar kar birisonim so rongaje adapor phai cap pen pangcheng po
Freni phai Gracier ni ingdeng thomke brahini havar karbi risunim so rongje katalon long tirikam chunbang gulap kro hin pensi sayamo ingpupon bangso phi lamain thorponsi tirim teram sedame chindukpo bangso hut aluhi sarpoman pen karbiang autonomous council yem riteshing hi chitongdun mai long em inghi sang hopen kaninje pon atengki karbia jutang jubat ansuse kang thorponangji lapen ilitum karbia khayatum ajutang jubat setame ladak karbiang long chotle kache thangnangji kali somindara dang along ta kache thangdun thekjia phan setame bor iponangji pusi maya hongjai long pen ningche pon habar ke hat pen harsing rongpi karbiang long live Tani pinya ada berta bangke lapan sekang toneglo domi thak me kardom